Incwadi kaYoshua 24 verse number 14. Sithandazeni isigodo. Ngicela ke baba umbolekelele nje umemje afunde nje. Then ke ngoku man bonke kama lenkosi. Fundele ke mem verse number 14. Sizothandaza. Half past 12 sabekudala siqhibile. Verse 14. Yes. Undikhoyo mhloneleni. Mhlonelani uThixo. uYoshua uthetha ngamazwi. Undikhoyo mhloneleni. uThixo bazalwane uyahlonitshwa. uThixo uyoyikwa. Amen. Malibonga igama lenkosi. Uyahlonitshwa uyoyikwa. Hallelujah. Nizibambe zombili. Kodwa umuntu akuyikwa. Kodwa uyahlonitshwa. Amen. Thixo uyamuyika umhloniphi. Mhloneleni undikhoyo. Ithi liyako lesilungu mntana ngwenza wanifundela isiXhosa sifunde makajeje. Funa sihambe nazo zombili. Mhloneleni uThixo. Undikhoyo mhloneleni. Malibona igama lenkosi. Funda ke mama. Undikhoyo mhloneleni. Yes. Nimnqule ngentembeko ninyanisekile. Nimkhonze ngentembeko ninyanisekile. uThixo ukhonza ngokunyaniseka. Noma sasingene evangelini abanye bezotry lakhe. Kodwa xa sowulapha mkhonza uThixo ngokunyaniseka. Ngoba uThixo ukhonzwa uyahlonitshwa akhonzwe ngokunyaniseka. Hallelujah. Funda ke mntanami. Now fear the Lord. Fear the Lord. Serve him with all Serve him with what? All faithfulness. With all faithfulness. Ufika uJesu equleni uhlangabezana nentombazana. Bathetha lento abeyithetha beqoqa ngoba beyixoxa. Onye umkhomba apha uthi hayi nomnye. Kodwa uJesu uvala ke statement esithi kuzoba khona ixesha abantu abazawumbula uThixo. Bambule ngenene nangenyaniso. Bambula ngomoya. Malibonke igama lenkosi. Mhloneleni uThixo. Yazi into hlonela uThixo nje vele umbone nje baye. Ile ndoda iyamusaba uThixo le. Hlonela uThixo. Nalibonke igama lenkosi. Uyoyikwa uThixo. Awunamsebenzi noma uneminyaka emingaka usindisiwe. Uyamhlonela uThixo. Umkhonze ngentembeko. Bebetha abantu abane-experience athi akithi wrong. Bathi sikudala saba siyayazi lento. But lethi iphila ngohlobo. No, akafika ezulu siyezulwini apho siyakhona. Hallelujah. Mhloneleni uThixo. Nimkhonze ngentembeko. Kubeleka lonto wamfunda kuliyapha. Throw away the gods your ancestors worshipped. Lahlana uThixo. Boyisomkhulu. Funda mama. Yahlukanani nezithixo zokhokho benu. Yahlukanani nezithixo zokhokho benu. Hayi ngingasindiswa wena kodwa ngeke. Anoze ndiyeke into zasekhaya kaloku. Naze ndiyeke into zasekhaya, thatha into zasentshona. Nawu yeke into zasekhaya. Yahlukanani noThixo babekhonzwa. Ngoyihlomkhulu. Ngoku ukhonza uThixo ku. Malibonke igama lenkosi. Hallelujah. Kuyahlukana abantwana bakaThixo. Nimkhonza uThixo ngentembeko. Nimkhonza uThixo ngokumesaba.
uThixo babekhonza koyisomkhulu. Malibonke igama lenkosi. Malibonke igama lenkosi. Sikhonza uThixo nje. Sibale manje. Ngento zasemakhaya. Nobona ke thina umntata umzekelo pha ekhaya. Ndilasibone ekhaya. Senzele imbeleko sonke ekhaya. Ixhele lapho kwixhelwayo ibhokwa yegusha naloba yenziwa njani because into yenzele ukugqibela ndim ndandisemncinci. But ke ngoku abazulwana abapha ekhaya bayi-15. Akho nomnye owenzela imbeleko. Akho nomnye ochamayo. Akho nomnye ozitoilethelayo. Akho nomnye kodwa xa usohogisa usoyikiswa kuthiwa bazawukhanga abantwana bakho. Bazazitoilethela. Abazothithini. Naba ngoku behlinzelwe benzelwe zonke izinto xa ungaphuma abanaba begcwele ekhawashi benxilile beveza amabele kodwa bangayenzelwa senizolibona phakathi lakhawashi benzelwe yonke into belizwe lethixo yahluka nami noThixo babekhonzwa koyisomkhulu khonzani uThixo ogqibeleleyo. Yawasindiswa qaqeqe into zabantu man. Yabona singalahlekelwa imessage bawusoyiba singamamela abantu gqithi. Ngeke ndiyakhonza kona cha ingxaki yabo yabafuna kwabona amasiko. Okay ke siye ukuthetha amasiko. Ngeke ndiyakhonza kona kodwa manje hayibo utywala benze ntoni? Hayibo siye ukuthetha ngotywala. Ngeke ndiyakhonza kona kodwa manje isinxibo hayi siye isinxibo. Ngeke ndiyakhonza ngeke sibe na message basigamamela abantu. Kufuneka simamele uThixo uthi makwenziwe ntoni? Khonzeni uThixo. Malibonke igama lenkosi. Ngeke abantwana bakaThixo daswayifle ungena kuThixo xa ushuma yena ungabi neagenda efishwe. Asakhi bantu bethu apha. Kodwa shumeza abantu. Ofuneka siyohlala nabo ekhaya. Malibonke igama lenkosi. Mhloneleni uThixo. Malibonke igama lenkosi. Yabona into engiyithandayo. Ngezayiyekayo yabona icawu zakade zibatrain abantu. Yeah. Sayiyeka ngoku. Amen. Awe, ayitrain umuntu imfundo. Icawu zazibafundisa abantu. Dala. Abayeka ibusiness into izona. Ne-numbers, ne-membership. Icawu zazibatrain abantu. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Now fear the Lord and serve him with all faithfulness. Serve him with all faithfulness. Bayingaphume engqondweni lonto leyo kuwe yokuba mna ndimntwana kaThixo. Adenzi njengabantu bonke. That is why abantu uPostoli Paulus zonke izinto zilungile. Kodwa mna azilungelanga zonke. Malibonke igama lenkosi. Once walibala uzikhumbule nxa ulapha enkonzweni qha ungumzalwane uzaba yixabe. Wena mayihlale 24/7 ulokuhleli. Bayibakhathazi bawuzoyiya abantu abethi mfundisi. Vuya inkomo kaThixo basabona yona. Hayi basabona. Bakhona ngowe kodwa ngekhona ingxaki. Bakhona ngoba bahlele eKhawashi abareversayo. Bayikhawashi ukufika bavusa umfundisi. Abengafini usuka. Uthi amamela futhi ngomamelayo uyibona itshona phansi. Ya zonhla. Yabini utshwala enhloko ngela xesha. Wayefumene waphucuka. Ngoba waye ukuhlonela uThixo. Waye ukuthembeka emahlweni kaThixo. Mhloneleni uThixo.
ngumntwana bakaThixo. Yahlonipha uThixo ngoba ngenxa yegama endibizwa ngalo. Ngingumntwana kaThixo. Kwispace endikuso. Mayaziwe lento. Kwindawo endikuyo. Mayingasithakali. Khona mna ngothi ngumntwana kaThixo. Umalusi. Uyasonka. Azikile. Kumeleka mama standards. Yahlukanani nezithixo zokhokho benu ngexesha bengaphesheya kweEfrati naseJiphuti.